قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю насигьатыбыз болажакъ бусурманланы арасында маслагьат этмекликни сыйлылыгъыны гьакъындан. Жамаатланы арасында, бусурманланы арасында эр-къатын болуп, къардаш-къурдаш болуп, ата-бала болуп, къардашларым, шуланы арасында маслагьат этмеклик бизин ислам динибизде бек сыйлы затлардандыр, къардашларым. Есибиз Аллагьу Таала да, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам да шу ишге бизин барыбызны да бек муштарлы этедир, къардашлар. Бир аз затлар саялгъа дюньяда яшайгъан заманда къурдашлар болуп, къардашлар болуп, бир аз затлар саялгъа оьз-оьзлеге хатиржан болуп, юрек тутуп, йыллар булан сёйлемей къоя, къардашларым. Шолай адамлар, къардашларым, бир-бири булан сёйлемеге тарыкъ. Бир-бирине сёйлеп, бирев-бирев булан маслагьат этип, бири-бири булан арив ярашмагъа тарыкъ. Эгер де шолай ярашмай тура буса, маслагьатгъа гелмей буса, хатиржан болгъан буса, къардашларым, шо заман биз шо адамланы къардашлары болуп, ювукълары болуп, жамаатдагъылар болуп, шо адамланы да алып, барып экисин де сёйлетип, арасына маслагьат этип, маслагьатчылардан болмагъа тарыкъбыз, къардашларым. Арив татли сёз булан, татли тили булан сёйлеп маслагьат этмеге тарыкъбыз. Къуранда Есибиз Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. صدق الله العظيم. Къуранда Есибиз Аллагьу Таала айта: «Сен айт, гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, — деп айта, — сен айт мени къулларыма, — деп айта, — يقولوا التي هي أحسن. Олар, — деп айта, — арив сёйлесин, — деп айта. Бири-бири булан яшавда арив сёз, арив къылыкъ, яхшы хасият булан турсун, — деп айта. — إن الشيطان ينزغ بينهم. Гертиден де шайтан, — деп айта, — оланы арасында эришивлюкню саладыр, — деп айта. — Эгер де татли тил, арив къылыкъ тайса, шоланы арасында шайтан эришивлюкню саладыр. إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. Гертиден де шайтан, — деп айта, — инсанлагъа, адамлагъа ачыкъдан душман болду», — деп айтып, Къуранда Аллагьу Таала бизге шулай билдире, къардашларым. Шайтанлар бизин душманларыбыз, къардашларым. Бизге ачув этедир шайтанлар. Есибиз Аллагьу Таала Адам пайхаммарны яратгъан заманда, Адам пайхаммаргъа сужда этигиз деп буюргъан заманда, бары да малайиклер сужда этип, Иблис сужда этмей токътагъан. Иблисге сорагъан заманда: «Неге сужда этмединг?» — деп, Иблис айтгъан: «قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين». Иблис айтгъан: «Мен ондан яхшыман», — деген. «Сен мени отдан яратдынг, бу адамланы, Адам пайхаммарны топуракъдан яратдынг», — деп айтып, оьктемлик этген, къардашларым. О заман Иблисни женнетден къувалагъан, Адам пайхаммарны женнетге гийирип, «Шу терекдеги емишни ашамассан», — деп айтып буюргъан заманда Есибиз, Иблис алайгьи лаънат, Адам пайхаммарны алдатып, шо терекни емишин ашатдырып, шолай бизге ачув этеген шайтанлар, къардашларым. Шо саялгъа шайтанлар бизин арабызда эришивлюкню салмагъа къаст эте. Дагъы да башгъа Къуран аятында маслагьат этмекликни сыйлылыгъыны гьакъында Есибиз Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Есибиз Аллагьу Таала айта: «Кёп сёйлемекликден, — деп айта, — пайда ёкъдур, яхшылыкъ ёкъдур», — деп айта. Кёп сёйлемеге адамгъа ярайдыр, деп айта Аллагьу Таала, садагъа булан буюра буса, гьакъ булан, ислам дин булан, герти булан буюра буса, Ва дагъы да кёп сёйлемеге ярайдыр, инсанланы, адамланы арасына маслагьат этемсе ярайдыр деп айта. Шу уьч де ерден къайры ерде эсе кёп сёйлемек адамгъа яхшы тюгюлдюр деп айта. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله. Ким, деп айта, садагъа булан, ислам дин гьакъ булан, маслагьат ёлгъа чакъырмакъ булан шу уьч де затны бир Аллагь учун этсе, деп айта, Аллагьу Таала шо адамгъа кёп уллу ажрулар, саваплар бережек деп айта, къардашларым. Дагъы да башгъа аятында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Сиз, деп айта, Аллагьдан къоркъугъуз, деп айта Къуранда. وأصلحوا ذات بينكم, ва бир-биригизни арагъызда маслагьат этигиз. وأطيعوا الله ورسوله, сиз, деп айта, Есигиз Аллагьгъа да, ону элчи пайхаммары Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламгъа да мутиъ болугъуз, сиз гертиден де бусурманлардан бусагъыз, деп айтып, Къуранда Аллагьу Таала шулай буюра, къардашларым. Гьалиги заманда къарасакъ, къардашларым, маслагьат этегенден эсе кёбюсю питне этегенлер кёп бола, къардашларым. Тил юрютюп, о сагъа булай айтды, бу сагъа муну айтды деп айтып, адамланы бир-бирине кисдирегенлер кёп, къардашларым. Шулай бир-бирине кисдирмек, бир-бирин эришдирмек, къардашларым, ордагъы Къуран аятда гелген кюйюнде шайтанны амалындан. Биз, бусурманлар, бирев-биревню айыбын яшырып, бизге айтгъан затны башгъа адамгъа айтмай, бирев-бирев эришип къойса, шоланы арасына маслагьат этип, татывлу турмагъа тарыкъбыз, къардашларым. Бусурманлар айрылмагъа ярамайбыз. Тухум-тайпа болуп, миллет болуп, башгъа дагъы да бир узурлар булан бусурманлар айрылмагъа ярамайбыз, къардашларым. Неге? Неге тюгюл эсе Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Гертиден де муъминлер, бусурманлар бирев-биревге къардашлардыр деп айта. Къурдашлардыр деп айта. Сиз, деп айта, шо къардашларыгъызны, къурдашларыгъызны арасына маслагьат этигиз, Аллагьдан къоркъугъуз. Шулай турсагъыз, Аллагьу Таала рагьму этер сизге деп айтып, Къуранда Аллагьу Таала бизге билдире, къардашларым. Шо саялы, къардашларым, биз барыбыз да бирев-биревге къардашларбыз. Къумукъ болсун, башгъа миллет болсун, барыбыз да биз айырмагъа ярамайбыз. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам маслагьат этмакълыкъны сыйлылыгъыны гьакъындан эсгере туруп, Абу Дардадан гелеген гьадисде гелтире: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ Мен сизге билдирейим, деп айтды дей Пайхаммарыбыз. Ораза тутмакълыкъдан да, намаз къылмакълыкъдан да, садагъа этмакълыкъдан да сыйлы амалны, сыйлы ишни мен сизге билдирейим, деп айтып, асгьабалагъа сорады деп айтды дей. Асгьабалар: «بلى يا رسول الله, билдир, гьей Аллагьны элчиси», — деп айтды дей. О заман Пайхаммарыбыз айтды деп айта: «إصلاح ذات البين». Кёп намаз къылмакълыкъдан да, садагъа этмакълыкъдан да, кёп ораза тутмакълыкъдан да сыйлыдыр деп айта эки адамны арасына маслагьат этмакълыкъ деп айтды дей. «فإن فساد ذات البين هي الحالقة». Эгер де, деп айта, эки адамны арасына бир адам пасатлыкъ яйып, шоланы эришдирип, пасатлыкъ яйылса, деп айта, шо бир юлюмакълыкъ боладыр деп айта, къардашларым. Бу юлюмакълыкъны маънасы, адам башына тюгюн юрюп тайдырагъанда нечик тюгю тёгюлюп, тёгюлюп тайып такъая бола. Шо кёпдегилей пасатлыкъны яйгъан чакъы адам, шолай дини де шо адамны таядыр деп айта, къардашларым. Шо саялы, къардашларым, Пайхаммарыбыз нечик бизге арив англата, арив билдире. Биз маслагьат этсек, нечик даражалагъа етишип болагъанны да, ва биз питне яйып, бирев-бирев булан эришдирип, кёп къалмагъаллар этсек, нечик биз ислам динибизни юлюп тайдырагъаныбызны Пайхаммарыбыз бизге билдире, къардашларым. Къуранда Аллагьу Таала айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم». Аллагьу Таала бизге буюра, къардашларым, сиз, деп айта, Аллагьу Тааланы динини аркъанын, динини ёлун, ислам динини къатты тутугъуз деп айта барыгъыз да. «ولا تفرقوا», фиркъа-фиркъа, группа-группа болуп айрылмагъыз деп айта, къардашларым. «واذكروا نعمة الله عليكم». Аллагьу Таала сизге берген ниъматланы сиз эсге алыгъыз деп айта. Ислам дин гелгенче сиз бирев-биревге душман эдигиз. Ислам дин гелип, сизин юреклеригизни бир этип, маслагьат этдик деп айтып, Къуранда Аллагьу Таала шулай эсгере, къардашларым. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам ислам динни яйма башлагъанча, къардашлар, араплар тухумлагъа бёлюнген болгъан. Къурайш тухум болуп, Бану Килаб болуп, Къурай тухум болуп, шолай бир тухумлагъа бёлюнген болгъан. Гьариси бири-бири булан душманлыкъ этип, бири-бири булан дав этип тура болгъан, къардашларым. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам ислам дин булан, ислам динни яйма башлагъан заманда Аллагьу Тааланы ниъматы булан, Аллагьу Тааланы рагьмусу булан шо бусурманланы барын да маслагьат этип, бир этди, къардашларым. Шо саялы, къардашларым, биз де бир болмагъа тарыкъбыз. Бизин ислам динибиз бизге бирлик булан буюра, къардашларым. Баззар гелтиреген гьадисинде Анас ибну Маликден Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта Абу Айюб деп айтагъан асгьабасына: «ألا أدلك على تجارة؟» Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтды деп айтды дей: «Мен сагъа уьйретейимми? Бир арив савдюгерни мен сагъа уьйретейимми?» — деп айтып сорады деп айта Абу Айюбгъа. «Уьйрет, я Расулаллагь», — деп айтды дей. «صل بين الناس إذا تفاسدوا وقرب بينهم إذا تباعدوا». Сен, деп айтды дей магъа, инсанлар бирев-биревге хатиржан болуп, пасатлыкъ яйылгъан заманда, деп айта, бирев-биревге хатиржан болгъан заманда, сен шоланы арасында ярашдырып, бир-бирине ювукъ эт, деп айтды дей. «وقرب بينهم إذا تباعدوا». Шолар бирев-биревден арек болуп, бирев-биревден йыракъ болгъан заманда, шоланы бирев-биревге ювукъ эт, деп айтып, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам уьйретди деп айта Абу Айюбгъа. Имам Табрани риваят этеген гьадисинде айта: «ألا أدلك على عمل يرضاه الله ورسوله؟» Мен сени уьйретейимми бир амалгъа, сен оьзюнг юрютсенг, Аллагьу Таала да ва ону элчи пайхаммары Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам да сенден рази болагъан кюйде уьйретейим деп айтып, дагъы да бир гьадисде гелтире. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам: «Маслагьат эт, — деп айтды дей, — инсанланы арасында, шолар бирев-биревге ачувлу болгъанда, бирев-биревге душман болгъан заманда, пасатлыкъ яйылгъан заманда маслагьатчы бол», — деп айтып буюрду деп айта, къардашларым. Дюньяда яшайгъан заманда барыбыз да сюебиз Есибиз Аллагьу Тааланы разилигин къазанмагъа, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны разилигин къазанмагъа, къардашларым. Муна шу маслагьат ишни, бирев-биревню арасына татывлукъну салсакъ, Аллагьу Таала да, ону элчи пайхаммары да бизден рази болажакъ, къардашларым. Дагъы да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «من أصلح بين الناس أصلح الله أمره وأعطاه بكل كلمة تكلم بها عتق رقبة ورجع مغفورا له ما تقدم من ذنبه». Ким, деп айта, халкъны арасында маслагьат учун сёйлесе, маслагьат учун айланса, деп айта, Аллагьу Таала шо адамны гьар бир ишин онгаражакъ, деп айта. Авзундан чыкъгъан гьар сёзю саялгъа, гьар калима саялгъа бир къул къаравашны алып, шону азат этгенни савабын бережек, деп айта, шо адамгъа. Шо адам, деп айта, маслагьатгъа да барып, шо маслагьатдан къайтып чыгъып гелеген заманында, деп айта, Аллагьу Таала шо адамны дюньяда этген гюнагьларындан гечер, деп айта, къардашларым. Биз маслагьатгъа барып, бизин маслагьатыбыз бажарылмай къалса да, бизин маслагьатыбызны къабул этмей къойса да, къардашларым, биз шо маслагьатгъа барып, шонда айлангъан саялгъа, сёйлеген саялгъа Аллагьу Таала бизге кёп уллу саваплар, даражалар бере. Шондан сёйлеп, маслагьатгъа барып чыкъгъан заманда бизин гюнагьларыбыздан да гече, къардашларым. Дагъы да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «أفضل الناس عند الله تعالى يوم القيامة ثوابا أنفعهم للناس في الدنيا». Ахыр къыямат гюн болгъан заманда кёп, лап да кёп яхшы амалы булан адамлар болур, деп айта, инсанлагъа, дюньяда яшайгъан заманда адамлагъа лап да кёп пайдасы тийген адам, деп айтды дей. «وإن المقربين عند الله يوم القيامة المصلحون بين الناس». Ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таалагъа лап да бек ювукъ адамлар болажакъ, деп айта, инсанланы арасына маслагьат этип, маслагьат учун айлангъан адамлар, деп айта, къардашларым. Шо саялы, къардашларым, маслагьат этмакъ деп айтагъан зат бизин ислам динибизде бек сыйлы затдыр. Инсанлар маслагьат этмагъа, айланмагъа тарыкъ, къардашларым. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда Есибиз Аллагьу Таала оьзю бизге маслагьатчы болажакъ, оьзю маслагьат этежек оьзюню къулларыны арасында, къардашлар. Анас ибну Маликден гелеген гьадисинде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, имам Гьаким, имам Байгьакъи риваят эте бу гьадисни. Бир гюн, деп айта, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламман олтуруп тура эдик, деп айта, биз асгьабалар. إذ رأيناه ضحك حتى بدت ثناياه. Биз, деп айта, Пайхаммарыбызгъа къарадыкъ, деп айта. Пайхаммарыбыз иржайды, деп айта, хас тишлери гёрюнгенчеге шолай бек иржайды, деп айта. О заман Умар асгьаба радияллагьу ангь сорады деп айтды дей: «Ата-анам сенден къурбан болсун, я Расулаллагь, сени не зат булай бек сююндюрдю?» — деп айтып сорады деп айтды дей. О заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «رجلان جثيا من أمتي بين يدي رب». Ахыр къыямат гюн болгъан заманда, деп айта, мени умметимдеги бир-эки адам болажакъ, мени умметимдеги адамлар Аллагьны алдында тобукълагъа токътап туражакъ, деп айта. Шо эки де адамны бириси айтажакъ, деп айта, Еси Аллагьу Таалагъа: «Есим Аллагь, шу мени къырыйымдагъы къардашым, къурдашым дюньяда яшайгъан заманда магъа зулму этген эди. Шо этген зулмуну магъа къайтар бугюн», — деп айтажакъ, деп айта. О заман Аллагьу Таала дюньяда бу зулму этген адамгъа айтар, деп айта: «Сени бу къардашынг сенден этген зулмуну талап эте, сен бер бугъар, къайтарыш эт этген зулмунга», — деп айтып, Аллагьу Таала бугъар айтар, деп айта. «Яхшы амалларынг бер», — деп айтажакъ дей. О заман бу адам айтар, деп айта: «Есим Аллагь, яхшы амалларым да къалмады мени шогъар бермеге. Ёкъ мени яхшы амалларым», — деп айтар дей. Сонг, деп айта, Аллагьу Таала бу талап этеген адамдан, оьзюне зулму тийген адамгъа айтажакъ, деп айта: «Валлагь, бу сени къурдашынгны, къардашынгны сагъа бермеге яхшылыгъы ёкъ», — деп айтажакъ дей. О заман бу адам айтар, деп айта: «Есим Аллагь, шону яхшылыгъы ёкъ буса, мени яман амалымны шогъар бер», — деп айтажакъ дей. Сонг, деп айта, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шулай да айтып, деп айта, гёзьяшлары тыгъылып, йылады, деп айта. Йылап Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтды, деп айта: «إن ذلك ليوم عظيم، يوم يحتاج الناس إليه إلى أن يحمل عنهم أوزارهم». Гертиден де, деп айтды дей Пайхаммарыбыз, ахыр къыямат гюн бек къыйын гюндюр, деп айтды дей. Инсанлар оьзюню къаркъарасындан оьзюню гюнагьын ким алажакъ экен деп айтып, шолай бир гьажатлы болагъан, шолай бир къыйын гюндюр адамлагъа шо къыямат гюн, деп айтды дей. Сонг гьадисин узата туруп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: Аллагьу Таала айтар, деп айта, бу дюньяда яшайгъан заманда зулму тийген адамгъа айтар, деп айта: «Сен башынгны гётер, женнетлеге къара», — деп айтажакъ дей. Бу адам башын гётерип, женнетге къарар, деп айта, къардашларым. Женнетге барагъан заманда уллу шагьарланы, гюмюшден этилинген, алтындан этген уллу къалаланы, уллу майданланы, уллу ниъматланы гёре, къардашларым. Бу женнетдеги ниъматланы гёрюп, дамагъы чыгъып, деп айта, бу адам айтар, деп айта: «Я Рабб, гьей Есим Аллагь, لأي نبي هذا؟ Къайсы элчи пайхаммарны женнетлеридир шу?» — деп айтар, деп айта. «Къайсы гертичи сыддыкъ адамны женнетидир шу? Къайсы шагьитникидир шу женнет?» — деп айтып, «Ким къазанажакъ шу женнетлени, я Аллагь?» — деп айтып, бу адам соражакъ, деп айта, Аллагьу Таалагъа. О заман, деп айта, Аллагьу Таала айтар, деп айта, бугъар: «Шу женнетни къазанажакъ оьзюню харжын берген адам», — деп айтар дей. Бу адам сорар, деп айта: «Есим Аллагь, я булай уллу женнетлени харжын, акъчасын ким берип бола?» — деп айтып соражакъ, деп айта. Аллагьу Таала бугъар айтар, деп айта: «Сен боласан», — деп айта. «Эгер де сен сагъа зулму этген шу къардашынг, къурдашынгдан сен гечсенг бугюн, мен сагъа шо сыйлы женнетлени бережекмен», — деп айтар, деп айта, къардашларым. Ахыр къыямат гюн, къардашларым, биревюнде бир гьайы да ёкъ бир затларына. Женнетге гирме кюйюмседи деп айтып, бары да халкъ ойлашагъан заманда, къардашларым, Аллагьу Таала шулай маслагьат эте эки къулну арасында. Бу адам айтар, деп айта: «Есим Аллагь, гечемен мен. Шу женнетлер саялгъа магъа этген зулмудан гечемен мен», — деп айтар, деп айта, къардашларым. Сонг Аллагьу Таала буюрар, деп айта, бу оьзюню къулуна: «Шо сагъа зулму этген адамны къолундан да тутуп, барыгъыз, женнетлеге гиригиз сиз», — деп айтып, экисин де женнетге гийиртер, деп айта, къардашларым. Шу гьадисинде хабарлап Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم». Гьей мени асгьабаларым, гьей мени умметимдегилер, сиз Аллагьдан къоркъугъуз ва бирев-биревню арасында маслагьатчылар болугъуз, маслагьатлар этигиз. «فإن الله يصلح بين المؤمنين يوم القيامة». Гертиден де, Аллагьу Таала ахыр къыямат гюн болгъан заманда оьзю оьзюню къулларыны арасында маслагьат этежек деп айтды дей, къардашларым. Гёресиз, къардашларым, Аллагьу Таала оьзю маслагьатчы. Аллагьу Таала сюе биз татывлу кюйде тургъанны. Аллагьу Таала сюе биз бирев-биревге яхшы болгъанны. Аллагьу Таала сюе биз бирев-биревню бир Аллагь учун сюйгенни, къардашларым. Шо саялгъа бирев-биревню сююп, бирев-биревге рагьмулу болуп, бирев-биревге татли сёз, арив калима булан сёйлеп, къардашларым. Хатири къалгъанлар бармыса, бирев-биревден гечип, маслагьатгъа гелмейгенлер бармыса, шолар саялгъа барып сёйлеп, маслагьат этип, къардашларым, биз барыбыз да жамаат бир болуп, татывлу кюйде турмагъа тарыкъбыз, къардашларым. Аллагьу Таала бизин барыбызны да маслагьатчылардан этсин. Юрек тутуп, бирев-биревге душман болуп, шу уьч гюнлюк дюньяны оьтгермеге Аллагьу Таала сакъласын, къардашларым. Бирев-биревню сюйген кюйюнде, бирев-бирев ман татывлу болгъан кюйюнде, бирев-бирев ман татли кюйюнде туруп, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Фирдавсул Аъла женнетлеге досубуз, бийибиз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам ман бирче гирмеге Аллагьу Таала барыбызгъа да тавфикъ берсин. Шуну ман насигьатымны битиремен. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Баракаллагь, Аллагь рази болсун, имам. Муну насигьатындан пайдаланмагъа Аллагь Таала барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, бир-эки айтма сюеген сёзюм бар эди. Къардашлар, жагьиллер шу Къалмигалда фонд къургъанлар.